Mole muʻa. Ka mahino, ka ko e fakaʻapaʻapa pē tui, ka ngaahi loto fai sakata. Ko e moʻo e kōmunio mo e taʻeʻiloa, kāinga Katolika. Pea ko e fiemaʻu ʻa e tāpuaki, ke haʻu pē ka hili ʻo nima patapata ʻo ʻilo ʻo haʻu ʻo kole tāpuaki. Mālō. Ke tau fakafetaʻi kia Sēsū. ʻEiki, fakatauange ko e vahevahe ko eni ʻi he sākalamēniti hēvani mo ʻene folofola, ikunaʻi ai e faʻē ni, Fatafehi Utuʻone Moamani, ʻa e fiemālie mo e maama taʻengata, pea mo tokateu ai kimautolu ke mau ʻinasi fakataha mo ia ʻi he langilangi taʻengata. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kole muʻa ke mou meʻa pē ʻi lalo kae fai ʻa e ouau fakamāvae, kae toki fai e fononga ʻi Vaiʻohu. Kāinga, kimuʻa haʻatau takitaha ʻalu ki hono fonongaʻanga, ke tau takitaha fai muʻa ha hāne tatau mo hotau tuofefine ni ko Fatafehi Utuʻone Misi Moamani. Pea fakatauange ko ʻetau fakamāvae hā ai ʻetau ʻofa kiate ia, ka ke ne fakamaʻamaʻa ai hotau mamahi, Fakakaukau ai ʻetau tuʻa melie, ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe taha te tau toe feʻiloaki fiefia, hanga ʻe he ʻofa ʻa Kilisitō ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa, ʻio, pea mo mate, te ne fakaʻauha mo ia. Fehi, ko eni ʻa e vai tapu. ʻA ia naʻe ohi ai koe ʻe he ʻOtua, ʻo hono ʻofefine ʻofaʻanga ʻo papitaiso. ʻO palōmesi atu kiate koe ʻa e moʻui foʻou, moʻui taʻengata. Ko ʻemau lotu ia, ʻūpaki ʻo e ʻaho ko eni, fakahoko, fakakakato ʻe he ʻOtua ʻa ʻene palōmesi maʻau he ʻaho ni. Fehi, ko eni ʻa e ʻiseso, meʻaʻofa ia ʻa e haʻa tuʻi. ʻA ia naʻa nau ʻomi ia ki he kiʻi valevale, toka he ʻai ʻākai ʻo e manu, tau, manongi, mo ʻalaha ʻene fai fatongia. ʻE mau tuʻa melie, ʻamanaki lelei he ʻaho ko eni. Naʻe ʻalaha mo manongi ki he ʻOtua ʻo fai fatongia ʻo maʻa e siasi, kimautolu. Ko hoʻomou tali, mou tali hono Laumālie, ʻave ia ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Mou ōmi, kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻo tokoniʻi ʻa Fatafehi. Mou ōmi, kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki, fakafetaulaki ia. Tauange mo Kilisitō ʻa ē ʻoku ne ui koe ʻe ʻOtuone, ke ne ʻave koe kiate ia pē. Tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻEiki ē, tuku ange kia Fatafehi ʻa e fiemālie taʻengata, pea ke ne hulungia ʻi hoʻo maama ʻo taʻengata. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, mau foaki atu siʻomau tuofefine ni ki ho toʻukupu nima. Mau lotu tōnunga fakataha mo kinautolu naʻa nau pekia ʻia Kilisitō, te ne toe tuʻu hake he ʻaho fakamui, fakataha ai pē mo Kilisitō ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki siʻomau tokotaha ni lolotonga ʻene moʻui ʻi langi ni, fakahā ʻaki ʻa e anga hoʻo tauhi fakaʻitamai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kilisitō. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni, tali fiefia muʻa ʻa siʻomau tuofefine ni ki Palataisi. Pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fefainongononga ʻaki ʻa e loto maʻu ʻo ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakataha mo ia ʻo taʻengata. Mau kole eni ʻia Kilisitō ko homau ʻEiki. Ko e muʻa mo meʻa ki ʻolunga, ka hiva hiva, ka māvae. Selusalema Foʻou mo e Taʻengata. ʻĀmeni. Ke teuteu ʻa e tau fononga. Kātaki ʻoku telio ʻa Fatafehi ʻi Papatoe ʻi he faʻitoka motuʻa, ē. Mālō, mālō, mālō.